sekarang kita mengecek spiti karena spitinya kasar. Tenaga kurang. Nah, tenaganya kurang. Itu apanya, Bang? Ini namanya rumah ruler. Apa? Rumah ruler. Rumah ruler. Ini rumah ruler. Rumah rulernya dibongkar juga. Jadi cek masih bagus. Rumah rulernya tuh. Tapi rulernya peyang. Ruler peang. Ya. Masih bisa dipakai. Tapi diganti. Kalau apa? Harus ganti ya kan? Iya. Jangan bunyi. Iya. Sekarang kita bongkar rumah spitinya. Bagus. Ini baru nih ya. Baru diganti terasa. Baru ganti. Itu ya. Ada kendala ya. Kendalanya kita cek dulu. Kita cek bersama-sama. Oke. Bahannya nih. Benarnya. Goyang. Kasih. Belum pernah dibongkar ya? Kalau dibongkar ada pernah. Pernah itu. Bunyi cetek. Ya bunyi cetek. Jadi harus diperiksa dulu ya. Tadinya sudah tidak. Rekam lebih bagus. Ularnya ya. Warnanya. Lari kenapa? Warnanya rusak.
rusak. Oh, laharnya rusak. Digoyang-goyang gitu ya biar ketahuan dia longgar apa enggak. Iya. Makan. Apa itu? Termakan. Iya. Dia buat bunyi-bunyi itu ya. Apa? Ngecek karet penahan batu plus. Bilang bukan sepatu cross. Apa namanya? Nah, yang membuat ketek-ketek. Membuat bunyi ketek pada saat apa itu? Saat pertama. Saat pertama. Ini loh. Ini karetnya ya. Ini dia, nggak ada besinya. Beda sama yang ini. Oh, yang ini kan ada besinya. Yang ini kan enggak. Oh, jadi itu harus diganti juga. Karet apa tadi? Karet penahan sepatu. Oh, sepatu rem. Sepatu rem. Sepatu kuas. Sepatu kuas. Jadi Yang lama mana, Bang? yang namanya Dua. hilang tadi mas. Bentar hilang ya. Seandainya aku punya sayap.
bisa dia pakai tang, bisa pakai jari-jari kita jemi. Kayak mana enaknya lah menurut anda masangnya ya. Terus kita rokok tadi lepas. Kasih tahu rokoknya. oke. Kasih pelumas lagi ya. Ini rollernya udah diganti yang baru kan? Baru. Pakai yang lama aja. Kita pasang semua ya. Tadi udah diganti bulat karet. Nah, apa lagi titik kecil itu sama ini ya, asnya nih ya. Bulat. 3 penyakitnya ya, yang bikin suara mesin bunyi terasa kasar, bunyi-bunyi. Udah itu apanya kurang tenaganya.